far gorái no failló, thaim guzara no goijjó, deri ói zargói. Edún manúic asó kemor mazé solla mocorar sáte. Kessú murubbi ókkol tíya goráiyaré muúntun, murubbi ókkolor icára mozin, murubbi ókkolor ejazot mozin kaida kanun banaiyóre onorá azadilla ham goró, endilla hoóat asé. Toi aijja 8-9 bosóror mazé hítara 50,000, 1 lak fos banai no fare, 15 lak foijjonto re fúzi boinne de eçe. Tóile gura fuain bad di félo, bura manúic bad di félo, maiyafuain bad di félo. Yar baade futtani badam ziín asé, sibi sibiyaré, coni coniyaré, basi basiyóre zodi fura kemfottún neeliyóre zodi jihádolla toiyar óito kella, añáráre Moge zulum gorí faitto? Añárar koumottú Arkanottú neela foitto? No foitto no ni? E hotán hámica hoóat asé. De asé manoiya, fúnoiya beci hom asé. Hóde Mog bagi eén beci Arkanot, eén bol óiye tarattún, hódun bol óiye tarattún. Guñça Arkanor mazé agagura Mog bagi, tóile ekkán miyonor mazé diyé de 5,000, 5,000, 5,000. Tóile añárar koumottún zodi 30,000, 40,000 maincé ham gorédde óile udda Arkanor bútore, tóile añára ze zaga iínottú refuzi boinní, tinnán zaga, Mondu, Busidong, Rasidong. E zaga iínottú añára refuzi boinní, tóile e zaga iínor mazé Mog bagi hodún asé, iínoré aigóri, iínoré cingóri sai. Oke. Ekkán miyonor mazé 5,000 dóre, tinnán miyonor mazé 15,000. Tóile iínoré añára sáf gorí feli no fari. Oke, aró 5,000 barái do. Tinnán miyoni miliyaré 20,000 dóro. 20,000 Mog bagiré añára Rohingyaye 40,000 riyal sáf gorí no fari? Sailé becók fari. No gorédde. Gorí enái de, goitté mone no hoódde. Óre kemor mazé hának 9 bosór, 10 bosór gonér, ar ham foros sára de asé hána faní far. Kella uçé zoñl faritam, duk goittam boi, héna eddúa dilot. Añárar Bormaye yó no lor. Moge yó héçe kessú asé de, iínoré neelai der, iín ó goilto no der. Tóile añárar ducmon honnúa? Ze Mog bagi asé híin. Tóile itarar zodi tinnán miyoni iínottú sáf no gorédde óile, honó zindigit Rohingyare honókiye repatriation gorí no faribó. Honó duniyaye mili fúdda repatriation gorí no faribó, kella zaga ziínottún refuzi boinné zaga híinor mazé hóraf manúic asé de tolla, zen niki Mog bagi terrorist ókkol. Hítara goilto no dedde. Tóile íinoré ki duniyaye mili sáf goríbo de, náki añárar gín añárattún nizor mehénnot kucíc gorí ar sáf gorá foribó? Añárar zaga ziínoré niki Mondu, Busidong tinnán zagattú refuzi boinné de manúic, zaga íin Moge kobza gorí ar de asé dóri raikké, iínor mazé añárar ejazot sára, añárar order sára honikka ar góli no faribó, góilto honikka no diyum, héen goródde zagat. Zaga híinottú yó añára, tuáñrare keéngorí neelaiyum, ar añárar zagat añára keéngorí zai faijjum, yíanor moksód hámaka táa foittó. Híin goré yá honikka nái. Kemor mazé góno góno dui gór baade baade uggúa uggúa mazi tíya gorái dil. Baade de asé duwá tinnúa bolok baade de asé uggúa uggúa leidar tuler, ki goittó tuler de íin? Óde de koumoré decót zeén niki kessú ugótha kúalaiyé, kessú sengóm kúalaiyé, tal híba kemot zai cúru goijjé. Toi de híba de honó hók fade rasta no. Híba hók azadi fade rasta híba no. Héen gorí gorí táile no óibo. Ziíne niki koumor murubbi kúalaibó, kemottú óile kemottú. Murubbi híinottú hámica de asé e kucíc gorá foribó de ki, koumor fuaindóre torbiyot diya foribó, koumor fuaindóre cuni cuni basi basi dola gorí gorí. Tóile Bangladecór kemor mazé honókkanor mazé ekkán zaga banai training diya forok, di óile di. Ar zodi héçe training di no fare óile moidanot gólai dile, héçe yó trainingor field asé, héçe yó ham gorí asé. Tarár átor mazé furan foóñsai dile ói zargói toó. Toi tarár átor mazé training diyóre baite ói baade zibá niki de asé soktottú sokto mukabela, zong asé, íba Mog bagile hámaka tinnán miyunir modé ek kulattár modé lagata gorattá foribó, gorónor baade tará zehón niki tinnán miyuni híinoré eri dibá laibó. Hé tunór modé tinnán miyuni híin dada añárar kontrolor modé aái zaibói, Ruáingar kontrolot. Toi baade Ruáinga koum kemottún repatriation goitte de asé, óiti asan ói zaibói, honíkkottú gorá noforibó. Honó ICC ttú, ICJ ttú, honó Ruáinga lidar zoriya na honó kes, honíkkor zoriya kessú acá gorí boi tána foribó deri thaim. Añárar zaga ziín asé, inor modé ziín keñça kuça asé, añárattú zaiyóre saf gorá foribó. Honíkke zaiyóre saf gorí nodibó. Toi onorattún zuwa kéla domon gorí féla foribó, córiyotor kélaf ziín ham gorér híinoré hótom gorá foribó. Zodi Ruáinga ódde óile, Ruáingar hók sódde óile, onorattú Ruáinga honnúa toi onorattú basí luwa foribó. Hone ki ham gorédde, ki ham nogorédde, hone dalali gorédde, iín onorattú basíyoré koumoré zana foribó, duniyairé zana foribó. Kiyólla buli hoilé iín bicí bicí córom lade hotá bái. Guri guri fuain ókkol kidnap gorí kotol gorí féledde. Iín hozun jahiliyot añárar bútore aigiyé de no né. Toi ibá honnúa Ruáinga, honnúa decór zoinna, honnúa dec soinna, honnúa koumiyot soinna, honnúa rait soinna, honnúa bidec dóinna, Ruáingar nam diyoró, iín manúic forok gorá foribó onorattú. Hás gorí rifúziré saf gorá foribó. Rifúzi zodi saf gorí faródde óile onorár izzot baçíbo de, fura duniyaiye rifúzir mazé saáriye. Fura duniyaiye tuáñráre háiddo ókkol dedde. Tuáñra hodún insán buli hoiyóre háiddo dedde. Onorár bútore insaniyot dahá nozar, háiwaniyot dahá zar. Hás gorí onorá zedún hókkolla, raitolla ham gorór, onoráre hétab gorí hotá hoó zar. Onorá beggúnoré sogór uore nozoror mazé rakíyoró dinor kélaf zetará ham gorér, iínoré saf goríbolla kucíc goró. Zodi nogoródde óile kidnap gorá iín aró barí zaibói, dhahañt sur bodmac iín beggún barí zaibói. Ar ki nam hoó, fartir nam diyoró de asé, dúha dedde, tablet biyar gorédde, koumoré zulum gorédde, iíno barí zaibói. Zodi nogoródde óile, nogoró, ocubida nai, beggún hótom ói zagói, ocubida nai. Toi hodún de asé ham gorór buli hoiyóre nizam marir tagot dóile, onorá, onorár ham búmika borí nofaribá. Ham goillé ham dóilla gorá foribó. Honó ekkán goijjé búror gorí fidi goillé kiyólla tuli diya forer onoráttun. Onorá honó ekkán ham goijjé búror gorí fidi goillé kiyólla tuli diya forer. Bútore bútore ham goríba de na. Toi rifúzir saf zodi zetín gorí nofaró, etín iín kidnap gorá aró barí zaibói. Onorá alem ulama ókkol asó, mastor ókkol asó, onorá eçé de asé thiañ faraibólla, foisá hamaibólla, onorá eçé aiccó diya. Decólla, hókkolla, raitolla ham goródde báiyain bicí hom dahá zar. Ó báiyain, añára aijja 75 bosór foijjonto zulum háiyi. Kiyólla zulum háiyi de, añárar rait nai, hók nai, étolla. Onorá añáráre de asé ki nam hoó, hók loiyóre, rait loiyóre zaibolla buli hoiyóre, nam diyoré, komiti bañdiyóre, koumoré de asé besibolla saádde manúic iínoré hók, iínoré de asé onoráttun saik gorá foribó. Zodi onorá ham goródde óile. Yáde gurúfor mazé mati dibou de córom lagedde, Ruáingga hoitibou de córom lagedde. Uáñ sur goilleyó Ruáingga, dhahañti goilleyó Ruáingga, kidnap goilleyó Ruáingga, bodmaci goilleyó Ruáingga, zulum goilleyó Ruáingga, beggún Ruáinggar namor uore. Eçé Ruáingga nai to. Rifúzir mazé kessú kiristan boni giyé de asé. Ende ottú musolman asé de. Bútore kiristan de asé, kiristanor bútore dakél óiyoré, tará de asé tuáñralla, tuáñrar kélaf ham gorédde bicí asé. Iín onoráttu saik gorá foribó. Hétolla báiyain, zodi koumolla ham goródde óile, saf gorí ham goró. Zodi koumor kélaf onorá zodi ham goródde óile, koumor kélaf ham nogoijjó, zodi goródde óile, fura koum dhufi zaibói. Ehón kidnap nittú dinottú dine bari zargói diya. Tóile onorá saf, honnúa manúic, hondilla manúic, iín aijjó añára forok gorí nofaribó. Iín forok goríbolla kucíc goró. Kessú saf saf manúic ókkol, alemor namor mazé, mastoror namor mazé, kiristan boni giyé de asé. rifúzir mazé. Iín onoráttu sáf gorá foribó. Onorá hotá loiyóre, abas loiyóre, dabbe honnúa, dalal honnúa, iíne forók gorí faribá. Iín forók goríbolla kucíc goró. Ar noóile, age zaiyóre za asé tuáñra duniyair torfóttun zibá háiddo der híba fúto boni zaibói de yián dahá zar. Étolla bazi ókkol, nizor koumor izzottán basaibólla kucíc goró, nizor rait kibá faiyum de yiánor uore mehénnot goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.